Amoto tutwal lukaka Acholi kaka me amara kaka ma giwor cwinya yom tutwal i nino ma tin eni ma watye i kabedo ma kilwongo ni tax center ka ma wabibedo ki yub madit atika ma bibedo i ceng abicel eni kome-ni nino adek me dwe me aryo ma wabibedo ki pyem myel kwar i rwom ma lamal adada ma lutuku bia ki i twak but lobo Acholi mapatpat macalo Kitgum, Lamwongo, Pader, Gulu, Agago kwena gini weng nongo gitye kany. Dong in macalo kaka Acholi ma imaro lwor, imaro tekwaro, imaro ni Acholi myero guribbe kacel wek gang pe oto, alegi alega ni i nino enoni ceng abicel eni kikome-ni igwarre ki dog gangiko weng ibin kany ka neno tuko Acholi mapatpat ka waloko i kom tuko Acholi myel watye ki oding ding, ajera, abwola, larakaraka, acut. obet, naa, gidwong ata ma pe aromo kwanone tum. Pe eno keken wabibedo ki kwai cam pa Acholi ma yang oweko Rwot awicgi oloyo ki lweny i kom munu otara ca. Lakilikili ni nongo tye kenyo, inongo lalwinya kic binongo kenyo, ibinongo dek inongo kwon ma gilwongo ni kwon kal nyo kwon bel nongo tye kenyo, inongo olel nongo tye kenyo, inongo kit dek aculu mo keken ma lakwang goro togi binongo kenyo ki cinggi weng binongo ki nyara gengagi weng binongo kenyo, ibinongo oko weng tye, ibinongo ene kilwongo ni otwo ma a yung gangwa ca anaka kuca ki lwongo yung porongo ci dong pwoc madit atika amito kwanyo kare me pwoyo awele awora ma pigi tego tutwal ma gua ki i Luo Community International watye ki larwec pa Luo Community kacel ki lamera ma pol kare wamaro winyo en i social media ci wek bene akwany kare man me jologi kun calo nongo gimotowa atamo ni apwoyo apwoyowu. Apwoyo matek. Ber amito pwoyo wun weng lutuwa ki nying lwongo ni Sandano Felix Alturu latin ma mego lutuwa wun dong wuwinyo bila bila okok ki bot omera Director Melody Opiyo Lawrence. An alego dano ducu me bino lakaracel. Eni aye te kare me dwoko tekwaro ma megwa. Iya yom tutwal pi dul man me Great Acholi Cultural Movies Industry pien gin ma gitye ka timone tye gin ma nen dok gin ma nyige tye. Dong walego ka iwinyo cwiny bin in kikomi pe iwek kibok aboka. Eni kiwaco ni aboka lam. Iya yom tutwal pi lamera Acikele pol kare dano winyo dwane ento pe guneno kome. Eni bene obedo yub acel me kelo kom en loko dong eh. Ci alego in bene ma wawinyo dweni ki cen, in bene ibin kit ma lamera Acikele otimo kwede. An kono atye larwec pa Luo Community. An aneno te kare eni rom ki tego tyen me cito i Luo International Conference. So walego ni bin in kikomi. An apwoyo matek. Apwoyo matek. Ah, pol dano dwaro ni akel Stella Luwa Moi, ento dong ka imito ngeyo ka an ka pena kikome ilwonga ni Aci, omera apaka paka ni Aci kele ma dong myero ata. An tin awacci ka abedo ah, task ah, cultural center pa Acholi. Awoto aneno ci bene aneno wa jami me myel tye ready, gudo mukene o kany larakaraka, jo ma gangwa ma tye wa YouTube kuca ah, Ture. Pa Dee District awinyo bene kilwongo-gio, an dong wun jo mukene me pa Dee District weng an dong akwongo yo eh wubinonga kany i ceng abicel nino dwe adek myel cako kany magwar be dok aniang arwatte ki ladit mo mego madit i dog gate kuca owaco ni tekwaro pa Acholi ngwen ma kibipyelo apyela nyinying ngwen ma pe kirego moni ma kigwoko tero dwe mapol-li an abibino kenyo ceng abicel. Ceng abicel cako ca adek kikome ni mi o wa ca angwen me dyewor. Ka mere ka ineno lungol tuko bene gitye around ma watye ka neno dano obedo wele madongo ma gin obingolo tuko muni bene tye i kingi ma nyuto ni bias mo keken ma obedo tye iye peke ka iloyo ni dong iloyo dek bene tye kit ma omera owaco ni dek tye pe dok ibin yani ka dok ikat woko icito iwilo dek ma woko dek awinyo dong tye kany aboka lam Ki i nge kwica aneno yito tye ka duny ma nyuto nen calo kineko dyang kulu kitye ka talone ki kuro dano eni ngwec odii keken bene oketo kanyo myero pe dong alok mapol awinyo bene otemo awalo ka marina keken wek aniangwu mega tye abino ki marinana tye ma kicelo An lacomena tye. Pe aromo temo goyo cili kany kobedo calo dano tye ki meeting mapadi padi apwoyowu matek Rwot med igwoko wan ducu.